Smitrakning gengur hægt vegna fjölgunar smita og margir fullbólusettir eru ósáttir við að þurfa í sóttkví. Framvegis verður mælt með að þungaðar konur fari í bólusetningu. Þrjú lík fundust í hlíðum fjallsins K2 í dag. Talið er að þau séu af Jón Snorra Sigurjónssyni og tveimur samferðamönnum hans sem fórust á leið sinni á tindin í byrjun febrúar. Ákvörðun forseta Túnis að reka forsætisráðherrann og senda þingið í leyfi er ýmist fagnað eða mótmælt úti á götum landsins. Andstæðingar hans óttast að hann ætli sér aukin völd. Persónuvernd fær erindi tengt myndbandsupptökum vikulega inn á sitt borð, pottur virðist víða brotin og margir gera sér ekki grein fyrir hvaða reglur gilda upptökur. Fæðu öryggi þjóðarinnar stendur höllum fæti að sögn tilraunastjóra Landbúnaðarháskólans að Hvanneyri. Öflug kornrækt gæti gjörbreytt stöðu Íslands að þessu leyti. Gott kvöld. Yfirlögregluþjónn segir að smitrakning gangi hægt og að það tefji fyrir að bólusettir séu ósáttir við að þurfa í sóttkví. Hægt hefði verið að koma í veg fyrir smit að undanförnu með strangari reglum sóttkví. Hér hringi ég frá smitrakningateyminu. Ég heiti Matthildur hjúkrunarfræðingur. Matthildur hefur óneitanlega átt mörg svona símtöl undanfarna viku síðan fjórðabylgjan hófst. En veistu eitthvað hvar þú smitast? Er verið í kringum einhvern veikan eða einhver staðar sem að þú dettur í hug? Rakningin gengur hægt, þetta segja það. Fólk er búið að vera mjög víða. Og símtölin eru oft dálítið löng því að fólk er ekki sérstaklega sáttið að fara í sóttkví þeir sem eru bólusettir. Finnst þeir ekki þurfa þess en síðan þau tilfelli sem eru að greinast utan sóttkví er að með ströngum reglum hefðu við kannski geta ná hluta þeim. Hingað til hafa full bólusettir sem hafa talist lítið útsettir fyrir smiti ekki þurft að fara í sóttkví, heldur verið beðnir að fylgjast með einkennum hafi þeir smitast. Nú hafa reglurnar verið hertar. Núna erum við bara með það. Hátt hlutfall af þeim sem eru að smitast bólusettir að við getum ekki tekið sénsinn á öðru heldur en að setja alla í sóttkví. Undanfarna 7 daga hafa rúmlega 500 greinst smitaðir innan lands 70% full bólusett. Rakningateymið hefur ekki undan að hringi alla sem hafa verið útsettir og því hafa sumir aðeins fengið SMS smáskilaboð að þeir eigi að fara í sóttkví. Það er ekkert ólíklegt að þú hafi smitast þá helgi skiluru. Varstu þá að fara bara niður í bæja og hvað jamm eða? Í kringum 3% þeirra sem fóru í skimun í gær greindust smitaðir eða 71, 53 full bólusettir og 39 utan sóttkvíar við greiningu. Eins og venjulega helgar voru færri sýni tekin, 3 liggja á spítala með veiruna. 2 íbúar á Hlíf, íbúðakjarna aldraða og Ísafirði, hafa greinst með COVID og þá greindist starfsmaður í heimahjúkrun heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Vegna þessa þurfti að leita til aðstandenda til að sinna heimahjúkrun helgina. Víðir segir að nánast allir sem greinist séu með einhver einkenni og smitin séu allt land. Þetta er svona öðruvísi líka heldur við höfum séð í fyrri bylgjum að við erum að strax bara svona upphafið erum að sjá smit allt land. Áður sáum við byrjaði þetta á höfuðborgarsvæðinu og síðan verður svona einhver klasasmit hér og þar á landi en núna erum við með þetta bara allt. Barnshafandi konur hér á landi verða hvattar til að þiggja bólusetningu við COVID-19 í breyttum leiðbeiningum heilbrigðisyfirvalda. Yfirlæknir fæðingarþjónustu Landspítalans segir ekkert benda til þess að bóluefnið sé skaðlegt á meðgöngu. Hingað til hefur ekki verið mælt með því hér á landi að barnshafandi konur þiggi bólusetningu við COVID-19 nema þær séu sérstökum áhættuhópi. Á tímabili var náttúrulega mjög lítið smit í samfélaginu og þá svona vorum við kannski varkárari en ég held að það sé alveg sjálfsagt fyrir ófríska konur að þiggja bólusetningu og við höfum kannski aldrei mælt beinlins gegn því þó við ekki mælt með því en svona þær leiðbeiningar sem er í undirbúningi hjá okkur núna enda skoðun að þar munum við mæla með því að konur sem eru þunga að fái bólusetningu. Hulda segir að ekkert bendi til þess að bóluefnið sé skaðlegt á meðgöngu en mælt verður með því að bíða fram yfir fyrstu 12 vikurnar. Síðustu mánuði hafa heilbrigðis yfirvöld víða heim hvatt barnshafandi konur til að þiggja bólusetningu. En hvers vegna á fyrst núna að mæla með því á Íslandi? Við höfum kannski verið hikandi vegna bara svona almennt. Þá er svona mælt með því að það sé varkárni gætt hjá ófrískum konum þegar takmarkaðar upplýsingar liggja fyrir. En ef maður tekur mið af bara bólefnum almennt, að sérstaklega þegar er að ræða ekki lifandi bólefni, að þá er engi gögn sem sýna fram á þau séu skaðlega fyrir fóstur. Hulda hvetur konur sem eiga von á sér á allra næstu dögum að forðast mannamót.
Frá því fjórða bylgja faraldursins hófst hafa fleiri en ein smituð kona fætt barn á Landspítalanum. Starfsfólk auðvitað þarf að fara í viðeigandi hlífðarbúnað og það er takmarkari umgengni og allir sem koma þá að fæðingunni þurfa að gæta þessara varúðar. Eins ef að konur eru eftir fæðinguna þá getur verið erfitt að koma við heimaþjónustu. Verslunarreikendur hafa kallað eftir skýrari reglum varðandi grímunotkun í búðum. Heilbrigðisráðuneytið hefur skerpt á reglugerðinni en eigendur stærri verslana verða sjálfir að meta hvort nauðsynlegt er fyrir viðskiptavini að bera grímur. Samkvæmt nýjustu reglugerð heilbrigðisráðherra er grímuskylda þar sem ekki er unnt að viðhalda 1 metra nálægðartakmörkunum. Þeir sem reka stór verslunarrými telja því grímuskylduna ekki eiga við hjá sér og hafa kallað eftir skýrari fyrirmælum frá stjórnvöldum. Já, við náttúrulega skorum á stjórnvöld að setja bara á grímuskyldu allstaðar í rauninni. Er alltaf pingu erfitt fyrir okkur að ganga lengra heldur en lögin kveða á En við erum að vinna svolítið fyrir viðskiptavininn og þegar við finnum það að þetta er það sem hann vill, að þá svona finnst okkur það auðveldara. Því verður tekin upp grímuskylda í öllum verslunum Hagkaups frá miðnætti í kvöld. Krónan ætlar að fara sömu leið. Við munum setja á grímuskyldu á morgun. Það hefur bara sýnt sig að fólk eru nánægra með það ef við höfum grímuskylduna. Enda virðast flestir viðskiptavinir stórverslana bera grímu, þrátt fyrir að ekki sé skýrt kveðið á það. Ég fór í Smáralindina í gær og sumir voru með grímu og aðrir ekki og ég var mjög rugluð í rýminu og en ákvað að vera með grímu til öryggis. Ég held að sé skylda og bara samfélagsleg ábyrgð að nota grímu. Ég held að kunni allir þetta bara þegar þessa sýkingar eru komin á fulla ferð, já þá nota maður bara grímu alveg óháð því hvað er sagt og hvað er gert. Langflestir þeirra sem hafa veikst af COVID í þessari bylgju eru á aldrinum 18 til 29 ára. Afbrigði svolítið að geisa núna hjá yngra fólkinu sem er svolítið að vinna í verslunum, þannig að við erum svolítið kannski smeyk með þá stöðu sem er uppi núna. Þannig að við teljum okkur bera svolítið skildið til þess að vernda þennan hóp eins og við mögulega getum. Ég tel að það sé okkar að vernda aðra í þessu, þannig að að flest allir sem vinna í svona búðum eru á þessu 16 til 29 millibili og þeir eru minnst bólusettir. Já, þarna var ólag á nafnaskiltum, við byggjumst velvirðingu á þessu. En andstæðingar forseta Túnis saka hann valdarán og einræðistilburði. Ákvörðun forsetans að reka forsetisráðherrann og senda þingið í leyfi mælist misjafnlega fyrir meðal almennings. Í gær dag héldu tugir þúsunda út á götu í helstu borgum í Túnis til þess að mótmæla ríkisstjórninni, viðbrögðum hennar við faraldrinum og bágu efnahagsástandi. انهم يتنازلوا على كل الامتيازات الخياليه اللي استنفذت كل الثروات بتاع البلاد سنت جير اوارپاði forsetinn svo þjóðina القرار الاول يتمثل في تجميد كل اختصاصات المجلس النيابي að auki skipaði hann að þingmenn yrðu sviftir þinghelgi rak forsætisráðherrann og sagðist sjálfur ætla að taka við stjórnartaumunum með aðstoð nýs forsætisráðherra sem hann ætla að skipa sjálfur Forsetinn telur sig hafa heimild fyrir þessum aðgerðum samkvæmt 80. grein stjórnarskrárinnar. Þar segir að forsetinn hafi heimild til að grípa til afdrifaríkra aðgerða ef bráð hætta stafar að þjóðinni. Þar segir þó einnig að forsetinn skuli ákveða aðgerðir í samráði við forsætisráðherra og forseta þingsins. Það gerði hann ljóslega ekki þar sem þeir báðir gagnrýna forsetann harðilega. Þau sem hafa staðið í mótmælum gegn ríkisstjórninni hafa fagnað ákaft á meðan aðrir saka forsetanum einræðistilburði. Þar fer fremst í flokki enna hataflokkurinn sem sá stærsti á þinginu. Muhála l'inqilab manah ala dastur wa ala qiyam nizam jumhuri. Báðar fylkingar hafa kvatt fólk til þess að fara út á götur og mótmæla. Það hefur ekki dregið úr spennu og í dag kom til átaka á milli hópanna. La na'tarifu bima aqarrahu ra'is al-jumhuriyya la'annahu inqilab wa lan naskuta ala inqilab. Ya sayyid ar-ra'is, ya qais sa'id, ash-sha'b ra'u ma'ak, ma tarikhsh. Skömmu fyrir hádegi í dag réðust svo þungvopnaðir lögreglumennin á skrifstofu fjölmiðilsins Al Jazeera í höfuðborginni. Lögðu hald á búnað og skipuðu starfsfólki á brott. Stjórnendur Al Jazeera segja þetta árás á fjölmiðlafrelsi og samtökin blaðamenn án landamæra fordæma aðgerðirnar. Hvert framhaldið verður leiðir tíminn í ljós. Þetta er mikil prófraun fyrir hið unga lýðræði í Túnis, en það er eina ríki þar sem arabíska vorið talið hafa leitt til raunverulegra breytinga fyrir 10 árum.
Fjallgöngumenn telja sig hafa fundið lík Jóns Snorra Sigurjónssonar og tveggja samferðamanna hans sem hugðust klífa tind fjallsins K2 í febrúar. Greint var frá líkfundunum á vefnum Explorer Web í dag, en það voru sérpar sem voru að festa bönd til undirbúningsgöngu á tind fjallsins sem fundu líkin. Það fyrsta snemma í morgun að íslenskum tíma. Það fannst 400 metra fyrir ofan búðir fjögur á leið göngumanna á tindin. Talið er að það sé af Jón Snorra og þykir lýsing af fatnaði hins látna brenna stóðum undir það. Undir hádegi að íslenskum tíma fannst líkið af Alisat Para og síðdegis það þriðja sem talið er vera af Juan Pablo Mor. Þremenningarnir freistuðu þess að komast á tind K2 þann 5. febrúar þótt aðstæður hafi verið erfiðar. Þegar þeir skiluðu sér ekki niður og ekkert samband náðust við þá, hófst umfangsmikil leit sem bar engan árangur. Þeir voru úrskurðaðir látnir hálfum mánuði síðar. Útför Jóns Snorra fór fram þann 22. júní. Reglur um myndbandsupptökur eru skýrar að mati persónuverndar en talsvert skortir á að fólk gerir sér grein fyrir hverjar þær eru. Fjölmörg erindi og kvartanir berast vegna þessa. Stóri bróðir fylgist með þér. Við erum mun oftar í mynd en við áttum okkur á, öryggismyndavélar eru víða. Það gilda jú ákveðna reglur um þessar vélar, en þær virðast stundum vera svolítið á reiki. Í það minnsta fær persónuvernd erindi inn á sitt borð þess vegna vikulega. Nýlegt dæmi um sekt vegna myndbandsupptöku í starfsmannarými og lögregla skoðar nú hvort saknæmt athæfi hafi átt sér stað á reiköppmótinu. Kveikt var á eftirlitsmyndavélum í rými sem stúlkur á táningsaldri gistu í vegna mótsins. Ekki var venjulegt gistirými að ræða. Í upplýsingum frá persónuvernd kemur fram að uppfylla þarf ákveðin skilyrði til að rafræn vöktun sé heimil á vinnustöðum eða utandyra. Tilgangur vöktunar verður að vera skýr, málefnalegur og lögmætur, til dæmis að koma í veg fyrir þjófnað eða að tryggja öryggi manna og eigna. Gæta þar meðalhófs og ekki má ganga lengra en þörf krefur til að forðast óþarfa íhlutun í einkalíf þeirra sem sæta vöktuninni. Nauðsyn er að fræða þá sem er á vöktuðum svæðum, til dæmis starfsmenn eða nemendur vöktunina. Einnig skal gera viðvart vöktun með merki eða á annan máta. Vöktun sem fer fram til að mæla vinnu og afköst starfsmanna er háð ströngum skilurðum. Myndefni skal aðeins skoða ef sérstakt tilefni til þess og aðeins þeir sem hafa til þess heimild. Ekki skal geyma myndefni lengur enn í 9-10 daga nemi sérstökum tilvikum. Þegar eftirlitsmyndavélar eru nettengdar þarf að tryggja að óviðkomandi hafi ekki aðgang að myndefninu. Opinber birting á myndefni á netinu til dæmis er óheimil, nema með samþykki þeirra sem eru á upptökunni. Alltaf má þó afhenda lögreglu myndefni. Sá sem er vaktaður hefur rétt til að skoða gögnin, upptökur til dæmis sem verða tilum hann nema hagsmunir annara vegi þingra. Rafræn vöktun með leynd er bönnuð nema hún styðjist við lög eða úrskurð dómara. Persónuvernd tjáir sig ekki einstök mál, en... Við fáum erindi í hverri viku bæði fyrirspurnir og kvartanir vegna rafrænna vöktunar. Það sem fólk hefur kannski ekki átt að segja á því að það þarf að fylgja ákveðnum reglum Það þarf að passa upp á að þær séu uppfylltar áður en myndavélarnar eru settar upp. Ungarskur blaðamaður sem njósnaði var með forritinu Pegasus segist hafa á tilfinningunni að hann sé hvergi öruggur. Ástandið eigi aðeins eftir að versna. Rannsóknir sína að brotist var inn í síma hans í hvert sinn sem hann baði einhvern úr ríkisstjórn Ungverjalands viðtal. Zabols Pani starfar hjá fjölmiðlinum Direkt 36 sem eitt fárra fjölmiðla í Ungverjalandi sem ekki undir yfirráðum stjórnvalda og skrifar gagnrýni þau. Í síðustu viku var sagt frá því að yfirvöld og stofnanir 10 landa hefðu keypt njósnabúnaðinn Pegasus til að fylgjast með stjórnmálamönnum og blaðamönnum. Zabols Pani tók þátt í þessari umfjöllun og var einn þeirra sem var njósnaðum. Hann segir að honum hafi verið brugðið, sérstaklega að hann hafi verið settur undir sama hatt og dæmdir glæpamenn. My sense of safety and privacy is just, you know, devastated. I mean, I cannot really feel secure anywhere. I cannot trust my own devices. Hann líkir þessu við innbrot á heimili sitt. Tilfinningin sé hræðileg. Pani segist áður hafa fengið nokkrar ábendingar um að fylgst væri með honum. Ekki hafi þó verið hægt að sanna það fyrir nú. My phone was analyzed, so we know exactly which dates my phone was hacked, and we discovered this pattern that there are 11 times when I was sending comment requests to the government, to government officials, and instead of receiving a reply in a matter of a few business days, I see that my phone was repeatedly hacked.
Þetta hafi komið mjög á óvart. Pani segir að það versta við þetta sé að trúnaðarsamband hans við heimildarmenn geti verið í hættu. And I have the right by law to protect my sources. So if there's an investigation, I have the right not to reveal my sources to the authorities. And that right of mine has been very seriously infringed. Þá verði erfiðara að vinna traust fólks eftir þetta. Pani segist þegar hafa gripið til þess ráðs að fá einhvern annan til að hafa samband við fólk fyrir sig, til að fæla það ekki í burtu. Hann segir fjölskyldu sína hafa áhyggjur vegna þessara frétta. I just try to reassure them that Hungary is still not Mexico. You know, we're not getting gunned down like some Mexican journalists who were surveilled with Pegasus. We're not getting jailed. Pani segir að þessi aðgerð hafi farið yfir öll mörk, en óttast að ástandið eigi aðeins eftir að versna. I don't really think that any kind of pressure, for example, from the European Union would make a difference. So we're preparing for the worst, I guess. Vísindamenn vara við því að bær einn á lítilli eyju við austurströnd Bandaríkjanna hverfi undir vatn á næstu 50 árum. Íbúar eru fullvissir að almættið bjargi þeim. Bærinn Tangier á lítilli eyju í Chesapeake-flóa við austurströnd Bandaríkjanna. Samspil sandrofs og hækkun sjávarmáls vaxandi ógn við byggðina á eyjunni. You can see the distance from this point of land over to this island. It was like 8 or 9 homes there, lots of trees and just all underwater now. Tveir þriðju hlutar eyjunar eru nú þegar komnir undir vatn. Bæjarstjórinn telur að sjóveggir geti bjargað byggðinni, en vísindamenn segja að það dugi ekki til. It's basically an acceleration of what was a totally natural process, but now man is influencing it. And as far as their timeline, it's 25 to 50 years of habitability, and the island will be completely underwater probably within the next 50 years. Íbúar Tangier 400, flest íhaldsum afar trúuð og að miklum hluta dyggir stuðningsmenn Donalds Trumps fyrirverandi forseta. Þau eru ekki öll sannfærðum að allt fari á versta veg. I don't think they will. I think the Lord will have a hand in that. Hey, don't worry me a bit. It's all under God's hands. Well, if you listen to the experts, that's what they say, but we're hoping that's not the case. Tilraunastjóri á Hvanneyri telur lífsnauðsyn fyrir Ísland að efla kornrækt svo hægt sé að tryggja fæðuöryggi þjóðarinnar. Mikill árangur hefur náðst við kynbætur á korni á Íslandi. Áratuga kynbótastarf á korni á Hvanneyri farið að skila árangri. Tilraunastjóri þar segir ekkert því til fyrirstöðu að framleiða til dæmis bygg og annað korn í miklu magni á Íslandi. Kynbætur með nakið bygg, þar að segja hýðislaust bygg, hafa gefist vel. Fæðuöryggi þjóðarinnar stendur höllum fæti, getum við fullyrt. Og ef við ætlum að auka okkar fæðuöryggi sem þjóð, þá væri skynsalegast að veðja á kornrækt. Hvers vegna? Það geymist mjög vel og skepnur þurfa mikið korn til að skila góðum, hollum afurðum. Að auki þá getum við fullyrt að ef við harðbakaslægir þá getum við neitt korn sem talsvöld miklu mæli. Hrannar Smári segir norðmenn hafa gjörbreytt kornrækt þar í landi á nokkrum áratugum. 1970 hafi 1% kornneyslu norðmanna verið innlend framleiðsla. Nú framleiði þeir 70% korns sem nýtt sé í landinu. Stjórnvöld hér ættu að ganga í málið. Svínarækt, kjúklingarækt og eggjaframleiðsla. Þetta háð innfluttu fóðri. Ekkert af því fóðri sem að þessi dýr neyta er rækta hér á landi að undanskildu á einu búi. Og ef þetta fóður berst ekki, þá deyja þessar skepnur. Og þetta fóður að berast til okkar einu sinni í mánuði. Og til þess að tryggja afkomu þessara skepna, þá verðum við að eiga stórar og góðar kornbirðargeymslur á þurru landi. Að auki bendir hrannar á að íslensk mjólk sé að miklu leyti framleitt úr erlendu kjarnfóðri. Þar væri einfalt að skipta út fyrir íslenskt korn. Nýlegt þróunarfélag á Akureyri hefur sótt lóð á svæði háskólans til að byggja upp þekkingarþorp. Þar eru hugmyndir ýmiss konar rannsóknar og þróunarstarfsemi. Þróunarfélagi Þekkingar Vörður var stofnað árið 2018 meðal annars í þeim tilgangi að byggja upp þekkingarþorp við háskólan á Akureyri. Félagið í eigu háskólans, Akureyrabæjar, KEA og nokkura fleiri félaga. Þetta náttúrulega svona þekktir fyrirmynd að við erum að sjáum fyrir okkur að byggja hér upp svona vísindagarða
fyrir sérstaklega fyrirtæki og aðra sem að þurfa á nándinni við háskólana að halda. Og það séu hafnarviðræðu við nokkra sem vilji taka þátt í svona vísinda og tækningörðum. Háskólan sjálfan vanti húsnæði fyrir nýtt hermi og færni kennsli setur heilbrigðisvísindasviðs. Þá séu viðræðu við fyrirtækið Arctic Therapeutics, lyfja þróuna fyrirtæki sem hafi miklar áætlanir uppbyggingu á Akureyri. Og Norðurslóða miðstöð Íslands hafi sýnt mögulegu þekkingaþorpi áhuga. Og svo höfum við þá viðbóta pláss til að geta leikt út í ýmiss konar þróunar verkefni sem er ekki tíma best að tala á þessu stigi. Og það er á lóð hér á svæði Háskólans og Akureyri, gegnt aðal byggingum Háskólans, sem menn sjá fyrir sér að byggja upp þetta þekkingaþorp. Þekkingarvörður hafa óskað eftir því við Akureyra bæ að fá þessa lóð endurgjaldslaust með sambærilegum hætti og Reykjavíkur borg gaf Háskóla Íslands lóðirnar í Vatnsmýri til uppbyggingar vísindagarða þar. Fyrsti áfanginn eins og við svona, hann er á tekniborðinu núna, eru kannski einhverjir svona 800-1000 fermetrar að grunnfleti og mögulega upp á tvær hæðir og svo sé þá fleiri áfangar ef að vel gengur seinna meir. Og þá ætlum við líta til veðurs. Eftir langvarandi blíðviðri á Norður- og Austurlandi eru töluverðar breytingar í veðurkortunum. Vindátt snýst til norðlægrar áttar á morgun og mun það óneitanlega hafa í för með sér kólnun og úrkomu á köflum norðan og austurlands. Íbúar á Suður- og Vesturlandi geta glaðst því besta veðrið verður að finna í þeim landshlutum næstu daga og hiti gæti farið yfir 20 stig á suðvesturhorninu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer yfir þau tíðindi að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér um. Snæfríður Sól Jórunnadóttir synti í undanrásum í 200 metra skriðsundi á Ólympíuleikunum í morgun. Hún setti Íslandsmet í greininni en komst þó ekki áfram. Anton Sveinn Maki stingur sér til sunds í undanrásum í 200 metra bringusundi á morgun. Hann segist fara með mikið sjálfstraust í sundið. Og keppt var í hinum ýmsu greinum á leikunum í dag og í nótt. Við fáum að heyra það helsta frá okkar fólki í Tókjó. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Smitrakning gengur hægt vegna fjölgunar smita og margir fullbólusettir eru ósáttir við að þurfa í sóttkví. Framvegis verður mælt með að þungaðar konur fari í bólusetningu. Þrjú lík fundust í hlíðum fjallsins K2 í dag. Talið er að þau séu af Jón Snorra Sigurjónssyni og tveimur samferðamönnum hans sem fórust á leið sinni á tindinni í byrjun febrúar. Ákvörðun forseta Túnis að reka forsetisráðherrann og senda þingið í leyfi er ýmist fagnað eða mótmælt úti á götum landsins. Andstæðingar hans óttast að hann ætli sér aukinn völd. Persónuvernd færi erindi tengt myndbandsupptökum vikulega inn á sitt borð, pottur virðist víða brotin og margir gera sér ekki grein fyrir hvaða reglur gilda upptökur. Næstu fréttir verða í sjóvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúv appið, en þessum fréttatíma er lokið. Verið sæl.